Tatauning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours, GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Magpartisipar, asin magapot, tanganing maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez, asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours, GB. Siya nagdurusa sa kasalanang di niya ginawa. All rise. Court is now in session. Ikapiling niya kanyang asa. Saturday, February 6, 2021. Namumuhay ng tahimik. Sergeant at Arms, maintain peace and order. While proceedings is ongoing, Ipinutol ng isang paratang. counsels for both the prosecution and defense, Siya daw ang may sala. register your appearance. Di naman niya ginawa. Sa pangarampo kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB-AM, Lang na katulad niya. Ilan pang pinagpipresentar mi ang espesyal na programa kada Sabado. Programa po na matukar kan manlain-lain na probisyones kan lay na dapat niya itong maintindihan asin may aplikar sa oral daw na pagbuhay-buhay. Tanganing maproteheran ang satuyang derechos bilang mga tao. bakit Pati naman po magamit niya to sa pagproteherman kan satuyang propiedades. Siyempre ang pagrespetar man kan derechos kan satuyang kapwa Pilipino. Legally Yours, GB. niya sa nang walang kasalanan. Kapartner niya to ngunyan, nasa courtroom. Di ba't ang batas natin Ang satuya pong pag-iriba. walang Co-pilot Manuel Manny Tutaniez. Bakit marami ang Sa newsroom yaon dyan si News Manager Mar Dela. Sa IT si Mark Shand Madrid. Siyempre katuwang sa production center. nagmamangha? Ang angel ng DZGB, Angel Mustaza. Naka-ready man po ang Mega Force Patrol, ang news team anytime na igaponin darakulang storya. Mapaabot sinda ng informasyon. Inipuan sa indong presiding judge, Ang saksi at siyang nakakaalam. si Pio Fernandez. Diyos na rin ang siyang bahalang maningil kung sinong Silence is hereby enjoined or face dumating na ang araw the penalty of direct contempt. ng kamatayan. Poko mas o menos po, sarong oras mag-iriba-iba kita, mandain-lain po ang sa indong maaraman na probisyones kanlay. Siyempre, yaon dyan ang trivia, pati na po ang pag-akseptar niya to, nin mga kahaputan, pagsimbag ka sa tuyang resident attorney kan mga queries legal. Pwede ka mo tabi sa sakuyang cellphone number kung Globe subscribers ka mo, 0926 0156-020. That's Globe. Sa Smart and sa mga Sun subscribers, Ulat niya 0961-759-0888. di ba't ang batas na Pwede man tabi sa sakuyang messenger sa Facebook, pwede man. naman Hanapon lang nindo Pio Fernandez. Asin sa samuyang official Facebook page, we're live on air sa DZGB AM band and online, netwide, worldwide sa DZGB News Online. Pwede man kamo dyan sa chatbox tabi kan DZGB News Online. ang So mga subscribers man tabi sa YouTube,
sa DZGB Legazpi City. Hanapon lang nindo sa YouTube. Iyaon mo po kami dyan. That's why on air and online, live po ang DCGB programang Legally Yours GB. Lamang ang siyang saksi Siyempre, siyang nakakaalam. katuwang niya to, ready na ang resident attorney ng DCGB, si Attorney Giselle Basanta. Attorney Giselle, good morning! Good morning sa iyo, Ping. Good morning man sa mga parainan niya to digdi sa Legally Yours GB. As in sa laog naman in haro sarong oras kita po makaradal kang mga provisiones kang lay as in mga batas na importante sa tuyang oral daw na pagbuhay-buhay po. Yan, tamang-tama, tabi attorney igo baga kita nin kahaputan na nakabitin kaso nakaagi niya tong episode kan programa. And igwa pa nga nitong nagsunod pang mga kahaputan tabi attorney Giselle, ang panyero ng bayan. In fact, ngunyan, igwa na naman rin nag-text manungod sa titulong nawawara. Jesus Mario Josep, Sige, taod-taod kasi simbagon diyan kan sa tuyang resident attorney kan DCGB. Meantime, tatawan tanan ng buwelo si Attorney Giselle, ang panyero ng bayan, sa trivia asin iba pang mga temas. Go ahead, tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping, sa trivia tangon nyo na aldaw na ini, ang kataramon po iyo ang Latin maxim na respondeat superior. Ang literal na English translation kay ni let the master answer. O sa ordinaryong parlance po, ang apod kay ni iyo ang command responsibility. Ano ba ya ang doktrinang ini? Susug sa doktrinang ini, ang mga boss o ang employer may responsibilidad sinda sa oras na maging may kapabayaan sa paggampan kan trabaho ang sa indang mga empleyado na nagkausa ki diskwido. Ibig sabihin, pag naging kung negligent ang mga action kan sa iyang mga employee sa paggampan ninda sa funksyon ninda o mientras i-perform ninda ang task kan sa indang employment, automatiko na ang sa indang boss o ang sa indang mga employer, iyo ang maninimbag sa liabilities digdi po. Yan, ano nga ni so terminolohiya, Attorney Giselle? Latin maxim ito tabi, over? Ping, respondeat superior. Yan, respondeat superior. Yogon buan. Ang mga amo daa, iyo ang maninimbag. Yan, kumbaga, usong-uso yan sa tuyang parlance sa oral daw na nadadangog niya to permi sa mga balita asin iba pa, command responsibility. That's correct, Ping. Command responsibility, Ping. Kasi, kumbaga, ang mga amo, iyo ang nagsusupervise, asin sila ang nagpili kan sa indang mga empleyado. Kung may kapabayan ng mga ini sa pagpunksyonin sa indang empleyo, di syempre ang maninimbagan under the command responsibility rule, iyo ang sa indang mga amo. Opo. Kung sususugan ta po ang doktrinang iyan po, pwede po tayo matawan ng ehemplo o paglalawan ang sarong, libawa, ang si Chukmani, may-ari siya kang sarong shipping line. Tapos may mga empleyado siya, yaon so kapitan, chief mate, first mate, second mate, hanggang third mate, tapos mga tripulante. Muntang si June, pasahero duman. Nagbiyahe si John from Tabaco to Virac. Duman sa biyaheng ito, nagkaigwanin kapayan sa pag-determine kung ito pang maraya, halimbawa twin engine yung ferry boat. Tapos nagpalyar sa sarong engine na nagkausa sa diskwedo through fault sa lado kang mga empleyado niya, lalo na sa kapitan asin sa mga chief mate and engineers. Duman nagkaigwang kapabayan duman na found out kang court na igwang kapabayan duman ang mga empleyado. Sa araw itong bagay, ang papanimbagong po duman o pwedeng ma-embroil sa case na yon asin magbayad ng mga liability, danyo sibil, iyo po ang sa iyang master o yung employer niya po na si Chukmani po. Ay, arog ka ang palang tabi, no? Ano yung tabi, Attorney Giselle?
applicable man sa mga pampublikong vehikulos, Yes, halimbawa Ping. biyahe kang Manila, vice versa, naglunad ka sa aircon bus na masiramon, tabi. Yes, Ping. Usually po sa mga araw ka na mga mga bagay-bagay, mga tig-apod na pong vicarious liability. Kumbaga yung owner o yung management ang pirming naninimbag sa mga civil liability sa kasong araw kayan kasi sinda nagpili tapos sinda man ang nagsusupervise. Ibig sabihin dapat i-exert tinda ang prudence din sarong pater familia na dapat diligent ini sa paggampan as in prudent sa paggampan kan sa indang mga funksyon habang sinda nasa empleyo kan sa indang mga amo. Opo. Kung halimbawa napatunayan man kan korte na so driver or so kapitan buda sa mga tripulantes, dai man nagpabaya. Talagang pure plain accident. Bago nagbiyahe so bus, bago nagbiyahe so ferryboat, ininspeksyon, gabos na precautionary measures, so routinary check, pinagagibo and mantang nagdadalaga ng mga behikulo with the proper diligence, caution, gabos. Pero talagang nagdepekto pa, igwang na diskwedong pasahero, ano tabi ang sistema, Attorney Giselle? Pwede pang panimbagon sibil, so may sadiri kan ferryboat o kaya so bus o daay na tabi? Madepende po yan, Ping, kung ano yung proximate cause kay itong incidenting iyon. Kung halimbawa force majeure o kaya kung other causes. Usually kasi may kontrata baga po yan yung kumpanya as in yung pasahero, contract of carriage yan. Sa mga araw ka na bagay, required ang extraordinary diligence kang kumpanya mismo. As in kung sa nangyaring insidente na data masabi nga takulang man sa facts mo na data aron kung sa i-attribute yung incidenting yon. Mm-mm. Yan. Usually kung araw ka na nangyari talaga sa course kang travel na ito nagkaigwang aksidente as in may nadanyaran property o kaya tao at mano pong ma-apply po diyan yung vicarious liability pero not under sa doktrina ng respondeat superior kasi nga dumambaga po sa respondeat superior yung negligent act ng mga empleyado ang pig-attribute na papanimbagan kan sa indang mga amo po. Yan. So gustong sabihin, applicable sa na itong command responsibility kung napatunayan na sa mga empleyado niya nagpabaya. Negligent. Yan. Yes, naman po, Aha. Okay. So sa liability naman, ibang hururo naman ito, kung nagpabaya talaga sa mga empleyados, so liability, igwang papanimbagan civil, so may sadiri, plus criminal tabi, attorney? Yes, Ping. Usually kung arpukan, tulo baga threefold baga po ang pwedeng isaangat sa korte diyan. May kinahanglan sa liability. Yung tigisabit ang quasi delict, yung criminal negligence, as in civil liability lang po. Mm-hmm. Yan. O damages lang, street damages lang ang ipapile. Opo. Pero sukwan, so driver o kaya so kapitan, tripulantes, iba pa, under the doctrine of command responsibility, kung napatunayan na nagpabaya, sinda, pwede pa man papanimbagon both criminal and civil liability tabi, attorney? Naputol na Halimbawa, napatunayan under the command responsibility principle na nagpabaya so tripulante, so kapitan, so driver, so conductor, ano daw kung pwede pa sindang papanimbagon man, pwede tabi papanimbagon, Attorney Giselle, under the doctrine of command responsibility. Gagamiton tayo na doctrine ng yan kung napatunayan na nagpabaya so mga tripulantes, so mga driver, so conductor, gabos. So driver, conductor, so gabos, tripulantes, pwede pang papanimbagon criminally and civilly tabi, attorney? Yes, Ping. Kasi kung magigiramdaman tabaga, pag criminal, yung act is personal. Dahil diyan kasabay sa criminal act yung liability, criminal liability kang mga amo ninda.
Kasi under the doctrine, baga po, civil doctrine yan eh. Dahil siya ma-apply duman sa criminal aspect. Kasi kung ang kapabayaan attributable duman sa mga Empleados. kapitan, tripulante, o kaya kung sisi pa man na empleyado kang kompanya, sinda lang po ang maninimbag duman sa criminal negligence po ninda. Yes, oho. Ang respondeat superior kasi civil po siya, civil law doctrine. Ayun. Duman sa mga danyos na pwedeng habulon kang sarong claimant against sa kumpanya o sa may-ari ng kumpanya po. Yan. So it's very clear, using the doctrine of command responsibility, criminal aspect will attach only duman sa nagpabayang empleyado, civil aspect duman yan mahahabol sa may sadirikan kumpanya tabi. Yes, Ping. Yes, Ping. That's correct. Sige. Anong sistema tabi, attorney, magayuno na yan na respondeat superior, iguba kitang makakaputan na nakabitay kaso nakaaging kwan, episode, nasasay mo na sa ng sistema, pagkatapos kang time check kung madiretso na kita duman sa pagdiskutir kan iba pang provisiones kan lay o isimbagon muna pa itong so kahaputan manungod sa mga titulo na yan, nasasay mo po ang discard tabi, Attorney Jess. Meantime, Yes, ibababa yes, ko muna ang telepono, tama time check kita, buda mahanap buhay kita. Oras Pilipinas, alas 11:35 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet-Ups ka para hindi na dying inside. Diet-Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat. Maxbeat.
tulong benepisyo sa lalaking pamilyado, danon laban sa kulog, lakas sinawas, at lambingan kay misis with proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Tanging ang Diyos lamang ang siyang Buwelta na po sa programa. Nasa linya si Attorney Giselle Basanta at sa tuya pong resident attorney, ang panyero ng bayan. Attorney Giselle, we will now listen. Go ahead po. Yes, Ping. Yes, Ping. May nag-request kasi sa kuya kang Webes na tawan tadang doon yung isadul tada po yung issue kang COVID vaccine. Oh, COVID vaccine. Oo, kumbaga padagos ta so topic ni father mo tapos ni Doc kanina. Oho. Itahi ta siya o ibangga ta siya sa kung ano ang mga provision sa batas, particularmente sa saligang batas. Iyo, sige. Kung po ipagbawal kang gobyerno, particularmente kang IATF, na day palaugon sa mga establishmento ang mga taong day na bakunahan, kung pwede da po ito. Aha. At kung pwede man da po na ipirit kang gobyerno ang pagbabakuna sa mga taong habo. Ay, magayon attorney, napapanahon iyan na tema. Yes, kaya, kumbaga ngunyan ngo na ang gibunta yung mga questions last week tapos ngunyan na week, igwa naman ko takong ipopropose na opinion para sa mga kapotan ninda. Alagad, mas importante baga po ini dahil apektado po ang salud kang kagabsa na Pilipino. Iyo po. Sa mga naapektuhan kang COVID-19 pandemic pong ini. Oh, we understand tabi Attorney Giselle mga tugang. So nag-text man nungod sa kaputan na may nawarang titulo or kung paano. Rest assured po, ready kan si attorney, pero igilid tamo na because ipapaibabaw ta so mas kay puhanan na masabutan kan kagabsan because of the pressing and recent situation ngunyan. Okay, ano kayo ni? Ang gobyerno baga, buda ang bilog na kinaban, talagang sisibot na sa kampanya na magpabakuna tanganing matapos na ining COVID. Malampasan tan ang pandemya. And ma-zeroin kita sa Pilipinas, o yan na nga ni, maarabot na so mga bakuna sa gobyerno nasyonal, nag-purchase sa gobyerno nasyonal, billions of pesos ang ipapambakal sa mga pharmaceutico international, maging digdi sa Legazpi City, mabakal man baga so lokal na gobyerno kan Legazpi, 200 milyones pesos na kantidad din bakuna kontra COVID. Ngunyan, ang mga kaputan is arog kaini. Primero, suhabo magpabakuna. Ano po legally
pwede sindang piriton kan gobyerno under the spirit of, sabi na nga ni, general welfare. Takunday kita magpabakuna, ang sitwasyon ta iyong iyo. Dahil mawawara ang COVID, ang sitwasyon ta iyong iyo. Primero, sabi ta na nga ni ibaga, so COVID, apektado ang gabos na aspeto kan buhay kan tawo. Ehemplo ta sana, edukasyon. Di ba man O kung dakul anday magpabakuna, dahil mawawara sa COVID. Paghurunan ta aspeto edukasyon, dahil magkakabilta sa face-to-face class sa mga aki niya to. Ngunyan sa nangani, questionable na kung igwang naukudan sa mga aki sa module o itong sa online learning. Ayan, di ba? Ehemplo pa sana ayan, apektado sa edukasyon, apektado ekonomiya, tada ipa nakakabuelta, subuelong biyahe kan mga bihikulo, dahil pa nakaka-report sa mga trabaho regular sa mga kumpanya, gabos apektado. Now, kung dakulan dahil magpabakuna, ano tabi? Sa legal na hururon, pwedeng pwersaon kang gobyerno, magpabakuna ka, tanganing ang bilog na Pilipinas. Umabante. Yan. Ikadua, halimbawa, igwaning dahil na bakunahan, ano po, pwedeng pagbawalan maglaog sa mga establishmento, di pang publiko, pang negosyo, pang pribado. Iyan gabos tabi, ang gustong itumbukon mo niyan ni Attorney Giselle na Basanta. We will listen. Attorney Giselle, go ahead tabi. Yes, Ping. Sa mga kaputan mo pong yan, kumbaga, ilingon tangon na kung ano magiging basyanta sa pagsayuma na magpabakuna. Ano ba ang nakalagay sa Bill of Rights sa Constitution? Kung sabi nga ni Cam Ligaspen yang maestrado kang Korte Suprema na si Justice Irene Cortez, na ang Bill of Rights na holistically can be viewed as right to privacy. And kung isipon tabaga po, ang right to privacy, ano ba ini? Ang right to privacy is the right to be let alone. Ibig sabihin, ang bawat individual, igo siyang right na distansya o kaya di siya pagpiriton kung anong dapat niyang gibuon. Dahil nga ni nakapalaman duman sa Section 1 na we have the right to life, liberty and property. Ano ba ang right to life? Ang right to life, nagsasabi ni Justice Malcolm na completeness. Right to life daw ay the right the right of an individual to his body in its completeness. Ibig sabihin, ang right to life, it involves the use of our complete bodies and complete God-given faculties. Ibig sabihin, pwede kitang magsayuma, pwede magsayumang magpabakuna. Kung iilingon ta po, ang Bill of Rights ta po, bako siya absolute. Kumbaga, pwede po siyang isagilid provided na igwang compelling state interest. Ano ba yung compelling state interest na tigsasabi ta po, Digdi? Pwede pong ibusol kang sa tuyang gobyerno ang mandatory vaccination kasi compelling state interest na protehiran ang buhay kang interong namamaang Pilipino. Sa parte ni kang sa iyang police power. O ano ba ang police power? Ang police power po yung inherent and plenary power ng state na nagtatao sa iyo ng poder para ipagbawal kung ano man ang makakadanyar o harmful sa comfort, safety, and welfare of the society. Yeah. Ano ba ang kumagaping nasa definition na ini na formula tigsuot kan sa tuyang Korte Suprema, igwada po ang sa tuyang gobyerno na right na prohibit ang ano na makakadanyar o makakadanyar o resulta ng danyo sa society, particularmente sa welfare kay ni. Ano ba ang tigbubusol kang COVID vaccination? Ini po ang pagkaigwan ng herd immunity. Mm-hmm. Ibig sabihin, kay po ang magkaigwan herd immunity para kitang bilang sosyedad mag-flourish o masurvive ta po ang pandemic na ini. Kasi ining pandemic na ini, bako lang dahil lang ini nakaka-apekto sa tuyang pagbuhay-buhay, kundi pati man sa ekonomiya ng nasyon. Kaya kung bagay, ang compelling state interest. Ang compelling state interest is for self-preservation kan sa tuyang gobyerno, man sa self-preservation kang bawat individual po. Kaya kung iilingon ta po, talagang igwang compelling state interest na pwedeng piriton kang sa tuyang gobyerno na ang kadaklan
sa satuyang mga namamanuan magpabakuna. Yan. Kasi pwede man sinda po, halimbawa, yung ibang mga namamanuan na wala pang dahil pa sinda nabakunahan, ipagbabawal na magduman sa mga establishmento sa pagiging mga IATF guidelines. Pwede ba yun? Pwede po yun. Dahil nga ni sa tigsabit ang definitions, yung negative definition ng surat kang Korte Suprema na pwede ang state na i-prohibit anuman ang hurtful sa safety and welfare ng satuyang sosyedad. Pwede po yun, pwede talaga po yun. Iyon, napakalinaw tabi attorney no. I-review ta giraray and please check kung ano an dapat na satuyang idagdag ano. Arog ka ini. Sa satuyang konstitusyon igwaning Bill of Rights. Yaon niya nakataytay sa mga diretso ta bilang tao. Yan. And diretso kan saro sa porsyon kang Bill of Rights is itong so diretso ta bilang Pilipino bilang tao na gamiton ang gabos na pakultad kan sa tuyang lawas na dapat pakiaraman ning si isay man, including the government. Yan. Pero yung palantabi attorney, basado sa pahayag mo and sa definisyon kan sa tuyang Korte Suprema, pwedeng igilid iyan kung igwa nin compelling reason na so estado, so gobyerno, makiaram sa diretso mong iyan under the Bill of Rights, tanganing maprotehiran, sukagabsan. Tama tabi, attorney? Yes, Ping. Yes, Ping. Ayun, duman baga sa definition sabi mo kan sa Bill of Rights, duman sa Bill of Rights na ansarong tao, ansarong Pilipino, igwanin diretso na gamiton an sa iyang lawas, as in, igwa masining diretso na protehiran sa iyang lawas. Halimbawa, magsabi so sarong persona, dahil ko mapa-ineksyon, human right ko yan, madalagan ako sa Commission on Human Rights. And ikadua, habo, dagit ako kay Duterte, kaiwal ko siya, dahil ko kursunadan pag-gobyerno niya, ang gibo-gibo niya, dahil ko kursunadan pagbabakuna niya, dahil ko pwedeng piriton. Yan. Using the definition na ipinagpaluwas mo tabi, attorney, legal, igong basihan, Korte Suprema mismo, pwedeng paineksyonan yan na tawong yan tabi, attorney. Ping, gusto ko pa lang i-clarify yung sinabi mo kanina. Oho. Kasi wala pa man talagang Korte Suprema na nagsasabing bakunaan talaga yan. Oho. Walang sinabing arugaan. Kumbaga, by implication lang ang tigsasabi ko po, Ping. Kasi baka iba po ang pagdangog ng ibang tao, ibang magluluwas sa ngimot ninda. By kumaga tigtawan tabaga sindang overview, dapat klarado po. Ang tigsasabi lang po na kang mga jurisprudence kang Korte Suprema na ang mga nakapalaman sa Bill of Rights na human rights na tigsasabi ta, pwede po siyang isagilid once it can be clearly shown na igwang compelling state interest. Yeah. Sabi ko po na ano ba ang compelling state interest? Ang compelling state interest is to prevent the widespread COVID-19 pandemic. Yung virulence ng COVID-19 dapat ma-kurtar po. Yun yung compelling state interest. Kaya pwede pong i-mandate kang gobyerno na barakunahan ang mga Pilipino po. Lalo yung duman po sa guidelines. Okay. Then, and only then, pwedeng lumaog sa gobyerno taigwaning iyan na nga ni compelling interest na dapat protehiran ang kagabsan. Iyon na ito na nga ni na so mapara na ining COVID sa satuya. So because of that compelling interest, because of that compelling reason, pwedeng manduhan kan gobyerno, magpabakuna kita. Tama tabi, attorney? That's correct, Ping. That's correct. Sige, go ahead. We will listen. Go ahead, patabi. Yung saruman na sinabi ko nga ni kanina po, Ping, yung kung pwedeng pagbawalan in kaso sa mga day nabakunaan na maglawag sa mga establishmento di negosyo, sa mga institusyon, sa mga ahensya di gobyerno, pwede ba yun? Tigsasabi tangani po na basado sa definisyon na pigcoin kang Korte Suprema o pinagsurat kang Korte Suprema,
na ang state da bilang parte kang sa indang plenary power, pwede sinda i-prohibit an anuman na makakadanyar sa comfort, sa safety o seguridad, asin sa karahayan o welfare kang sa tuyang sosyedad po. Yun. Nakukuhang ko tabi attorney, halimbawa, igon hindi nagpa-iniksyon, talagang matagas. Di ka pwedeng maglaog through IATF rules, igoning mando ang gobyerno. Di ka pwedeng maglaog sa SM, sa Yasiano, sa Ayala, sa LCC, sa Gaisano. Pwede yan tabi attorney. Yes, Ping. Pwede yan under the definition ng police power. Yan, taigwanin puder ang gobyerno under the police power na i-regulate man ang gadiyan. Yes, Ping. Public health and public welfare. Yan. Taang nakataya na, so, diretso, asin seguridad, kan kagabsan. Ping, that's correct. Ayun, napakalinaw palang tabi, attorney. O di, arog man ang napapanahon tayo na napigururon, dakul bagang na ako pa eleksyon. Ngaya, halingan Chinaan. Buda so ilingan nga so dingbaksya kung ano. Iyang pala the government may maigwang mando pwede sinang mag-mandate magpa-eleksyon ta ini po para sa karahayan kan kagabsan. Sabi nga ni ibang attorney, yung individual decision kan kada saro kung mapa-eleksyon o dai igwanin efekto sa kagabsan. Yes, Ping, kasi scientifically proven baga na dapat may percentage ng mabakunaan para makuha yung herd immunity. Yeah. Yun yung dadanggo ko kanina kay Doc na sinabi niya na dapat magkaigwang herd immunity. Paano ba yun kung ang iba Arabo? Siyempre, di meron tayong state interest na kay po na ibutol para man po yun sa self-preservation as in existence kang sa tuyang nasyon po. Yan. Both existence ka sa tuyang nasyon and existence kang humanity. Tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping. Yun, opo. Nagsisira mang istoryeta kundi matapos na naman ang oras, Attorney. So mga questions siguro, muna ipadagos ta inigong mga queries inda. Next episode, taon ta kanin. The court hereby orders you to deliver your concluding statement, Attorney Giselle. Yes, Ping. Nabitin kitang masyado po sa loob ng pagkapirang minuto. As in, panahon naman po nin pamamaaram. And daon ko po na next week, magdarangog po, giraray po kita. Lalo na po yung nag-text last week, may kinaraman sa mga issues ninda legal. As in, hopefully matawan, ngunyan pong episode na po ini, sana po na buksan ta po ang isip ng sa tuyang mga paraynanyog na dapat po i-cooperar digdi sa tuyang vaccination program para nga ni makurtar na ining COVID-19 pong ini. Kasi ining COVID-19 baga po, talagang grabe ang epekto kayo ni. Bako lang sa ekonomiya, kundi sa survival kan humanity po. Iyon, opo. Attorney Giselle, salamat din maray. Until next episode, mga tugang kan sa tuya pong programang Legally Yours, GB. So mga nagpaabot po ng kaputan na, yan lang po kamuta itutukaron niya ni Attorney Giselle. Next episode, Salamat po ka sa idong pag-antabay, as in, mahal na Diyos ang magbantay. To God be the glory. Ilang araw na lamang haharapin na niya ang bitayan. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka